Beno nibeno, jû cênike bena, jû çêna xo bena, howt tenê lazê xo benî. Çêna na cênike xevera xo çin a ke howt birayê xo estê, nêçirvanê kulî. Sonê nêçir nênê. Howt serr kî werte ra son, çand serr kî werte ra son, xevera waya ci ra çin a, xevera çêneke. Rozê çêneke benê top, mala de sonê Zelko. Sonê Zelko, na çêneke tey benê. Na çêneke tey benê. Eke sonê Zelko, heval çêneke ra vanê hawt birayê to estê, xevera to ci ra çin a. Na vana çito hawt birayê mi estê, xevera mi ci ra çin a. Hawt birayê mi ke bivînê, maa mi ra vatêne, sima jûr kenê. Vana isterse su maa xo sıkıştırmış ke la estê ya çin ê. Na êna çê, Zelkanê xo nana ro, murrijîna, puruxîna, maa xo de qesî nêkena. Maye vana ke tu qey hîn kena, dîka mi vana, kamî to ra se vato? Vana, vana hawt birayê mi estê, tu mi ra qey nêvana, birayê mi kotî yê? Eke sope sixintî dana maa xo, maye ci ra vana. Vana hawt birayê to estê, vana birayê to kulî nêçirvan ê. Vana xevera to, xevera dînû to ra çin a ke to esta. Ê nizanê ke wa, ê kî nizanê waa xo esta. Na vana îllahî vana to mi bena lewê biranê mi. Na vana qizim, birayê to pê hawt ko der ê. Ez çi zana estê, çin ê, çik ê, çi va kena nêkena, çêneke destê xo nêxelesnena ra. Hîrê roj hîrê sew çêneke ninge erzena ver. Ninge erzena maa xo ver. Vana mi çit rusnena birusn, tu zana. Na ana ci rê wele ra herê virazena. Wele ra herê virazena. Ci rê nonê ra de, çîyê de, ci rê her çîyê de kena ci. Xemelnena, ust û basê de, kincu dana pira rindek. Nana ro herê. Vana dîka mi vana to, ez mi ke to na ro na herê. Vaze ço, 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 to hatan ke pê hawt ko dêm da. Pê hawt ko de jû kosk esto. Jû kosk esto, birayê to sor kul sonê nêçirvan, sam de ênê. Sonê nêçir, sam de ênê. Sam de ke amey to vênenê. Çêneke vana ço, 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 sona jû cayê de rast ro bereqoko, moreko, moreko bena raye ra. Vana ço îş, hera xo bena wele sona. Cêrena ya rêna êna lewê maa xo. Êna vana ha lêket nîya. Na vana qizim, to ra nivake ke mevaze ço îş. Vaze ço, ço, to hatan kişa ver koşkê birayê xo. Rê de bîn ci rê virazena, nana ro ci cêna sona. Sona anca nafayê rast ro gocego bena, nizo moreko bena, çi bena anca. Anca vana ço, anca bena wele, anca cêrena ya. Ana nafayê ci rê supurgê sir ra virazena. Supurgê sir ra virazena. Seke kena çito ke sir dana ci, vana vaze ço, ço, hatan ke tu şa ver koşkê birayê xo. Na raya qe caya mevaze ke ço îş. Êgle meke. Na vana ço, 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 pê hawt ko dêm dana. Êndî ke hawt roj ke sona, hawt ser ke sona, zaf ke sona, teng ke sona, kes nizano, Heq zano. Be sona pê hawt ko ke dêm dana, qayt bena ke ya cayê de duzlug o, ne uz o, ne buz o. Eke jû kosko sipe tede dûr dûr aseno. Vana koşkê birayê mi ke esto nêwê. No. Sona ver de vana ço îş, hera xo bena wele uza. Çivirê xo kena ya. Çivirê xo kena ya sona zerre ke kes çin o. Eke zerre têkotîyo, qilêrin o, kincê xo, her kincê xo cayê ra yê, her puçikê domanu cayê ra o. Na kuna ca a sewe, a roze xo rê lornena, bervena, jivena, nalena, kar kena, ci rê kena temîz, kincanê dîno kulî şuna. Kena temîz, kincanê pako ana her, pê her bêrjînê dîno de hawt birayê. Kincanê dîno ayrı ayrı kul pê bêrjînanê dîno de nana ro, puçikanê dîno, kincanê dînanê temîz o. Êmegê dîno kena hazir, sifirê dîno kul düzemiş kena. Êmegê dîno ana ser o nana ro, nonê dîno, koçikanê dîno, hawt koçiko, hawt tasko. Nana ro hawt nono, sifirê dîno ser o nana ro, qusxaneyê êmegê dîno ser o nana ro. Sona kuna pê handal xo dana we. Xo dana we, hawt roj xo biranê xo ra eskera nikena. Birayê ênê vanê, law law vanê, ewro wayîra çê ma ma rê êmeg kerdo hazir. Çê ma kerdo temîz. No birayê xo yo jû orte de çarçim beno. Çar çimê xo estê. Vano, sima ferasetê mi vîn meker, vano, no bênîsan o, kam ke esto kî êno ma rê zerre keno temîz, êmegê ma keno hazir, xo vejîno tekneno sono, kam ke esto kî. No wayîra çêyî nîya. Aqil tê sare nikenê, ses hawt roj ke orte ra vêreno ra. No birawo çarçim vano, sima rakerê vano, ez emso novete bekle kenane. Ez di çimanê xo kun ra, di çimo kî novete bekle ken. Novete bekle keno, sewa jû çîyê nivêneno. Sewa bîne qayt beno ke waye ameye pê bêjnanê dîno de kincê dînanê qilêrin kul day arê berdî. Kincê pakî ardî ayrı ayrı kulnê rê nay ro têpa. Desto xo kerd sarê jû ve jû ra, sarê dîno kulnê saye kerd. Pê bêjnanê dîno ra tek tek fetelîyê. Sona pê bêjnê çarçimî. Sona pê bêjnê biraya çarçimî, kincanê dê nana ro. Desto kena sarê dê ra bervena. Êndî ke sona ke sêro êndî anca xo wedaro ha. Ama bira bîlegê de de beno pir. Birawo çarçim. Bîlegê de de beno pir, vano, waye vano, tu cin a, tu peyrî ya, tu çik a, tu kotî ra ama? Vana, biranê ma hesar meke. Vana, ez ne cin ane, ne peyrî ane, ez wa sima ane. Vano, wa ma kotî ra esta? Vano, esta, ez anî. Ez pê şanê ke birayê mi estê. Ez xo rê sare xo gureto hêvîyan amanê. Ma mi ra vato haya pê hawt koho de, îşte ez kî aman, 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 îta de vêjanê. Qayt ben ke sima hawt tenê, herhalde ke sima birayê min ê. Namê xo ci ra vana, namê maa xo ci ra vana îşte. Vano he, tu waa ma raştî kî. Tu waa ma. Neyse. Sur vazeno ra no birawo çarçim wîjdan dano biranê xo, vano, wîjdana mi bidêrê mi, vano, jû waa ma esta. Ê tayê înam ben, tayê înam nivenî. Vano, waa ma naw îta lewê ma de. Na qismet azeta ke keno, êna kerdene, waa ma kena ma rê. Waa ma ama îta çê ma de ra. Vezeno ano. Vezeno ano, biraya xo rê sevinmiş benê. Xo rê sevinmiş benê. Roza bîne waa xo cênê benê suke. Benê suke, jû ci rê kinco cêno, jû ci rê kondro cêno, jû ci rê xas xamo kul cênê danê pira. Pisenê têra hînî kenê, kenê zê xas xasike. Eke ênê çê, ci rê her çi ra werdena de, her çi ra cênê. Eke ênê çê, birawo pîl vano, waye vano, qatê ma hawt tene birayîmê. Her jûyê ma ke jû çî to rê bero, to vêsan nimanena. Yalnız jû qesa to ra van, aqilê xo ke. To çi ke werd bide pisinga xo kî. To sata ke çîyê werd me nida de kuna înat to, to de qarina. Adirê to saydena. Adir ke saya serê hawt ko ano. Pê hawt ko ano. Adir çin îta. Adirê xo mesaynê. Gel zaman git zaman ke werte ra sono, rozê beno germ, beno tîj. Na vazena ra vejîna ra serê banî. Îsena ro xo rê morako kena tira. Morako kena tira. Yalnız te eskizo kena pêsa xo. Erzena fekê xo wena. Jû kî ne kena lete, letiko jû erzena pisingî, jû kî ebe xo wena. Pisingî kî qaytê ci kena ke letik erzena ci. Tam niwena. Yanî ma vajîme gerê jûyê bironê, jû kî bido pisingî. Ama letik dana pisingî. Pisingî kuna înat, di bereqoko, hîrê bereqoko kena fekê xo cêna sona zerrî, loznê ro sona zerrî. Sona zerrê mîja xo verdana adir, adir saynena. Bera qokanê xo kena orta wela hîtinê. Teknena yena lew de de vindena tipa serê bonîna. Di rê hîrê rê çêneke loznê ro qayt bena, tabî bereqoy kî ortê wele de bereqînê. Vana adirê mi wena ha esto. Eke êndî şîye san rind ênê dê. Vazena ra sona zerrê. Qayt bena ke adir çin o. Pisinga adir sayno. Pisinga adir sayno. Na vana ax tux, pising tuxê nîya kerd. Pisinge ra hêrs bena. Tayêk xo de qusir vênena, vana herhalde ke mi eskiza letike dîrnayena, coka no adir sayna. Vazena ra rêna vejîna ro serê bonê berjî. Na het û het de qayt kena, qayt bena ke duzlîge vê, nîya dûr dûr zê dûyê cixaran, barî barî dû darîno wê. Barî barî dû darîno wê, na xo rê dû cêna sona. Zaf sona, tayn sona, êndî nêjdîyo ke roj şîyo, sono axora, xo resnena uza ke ke cayê de duz o, jû lêwê hawt qulpayê sernayo. Lêwê hawt qulpin. Lêwê hawt qulpin sernayo, hawt tenê kuçik sante binê. Yanî hawt tenê kemêr sante binê lê nor ser. Eke lê bilqir bilqir girino danîye, bulxur. Danîye girinê, îşte çêneke zaf sona danîyo. Nê qayt bena ke jû dêve uza waroginaya, cayê de duz de, dotê lêy. Hawt çênê dêve estê. Her jû jû qafika daye gureta nar çokê xo ser, sarê daye saye kenê. Çêneka jûye vazena ra vana waya waya vana. Tu çi benî însan a, tu kotî ra ama gina îta ro? Nika ke ma ama vast ra, ma ama dêva hawt sarî ya. Nika ke vast ra ke boa benî însan îta ra amê, to ke xo qula dêjin kerî ke to vênena. Tu qe ama gina îta ro, tu wena. Na vana îşte ha lêke çito ke mi nest to rê qesî kerd. Vana pisinga adirê mi sayno, vana ez xo rê seva adirî ra amanê. Anê ci ra adir kenê tenekî ser, pêsa daye kenê pirrî danîyo. Teknenê sonê. Teknena sona. Raye ra didanê xo dezeno. Nê, didanê dêve dezeno, jû rê heram o. Didanê dêve dezeno, nê çênî de sarê de saye kena, ama hîn şa hewna. Na danîyanê xo cêna, lerze kena, vana, çênekî ci ra vanê. Vanê, didanê ma ama dezeno. Didanê xo tey bîyo ret, nika ke hewnê xo guret, vazena ra. Boa benî însan ke dîye, to ke xo qula dêjin kerê kî, a to vênena. Ama to ke xo resna çê xo, tayê areyî ke çê to de esto, tayê areyî berze pê çivêrî. Zovîna îmkanî yok, çiver kena ya. Kemer areyî yanî. Kemer areyî. Na yena kemer areyî distar ya, kemer areyî erzena pê çivêrî. Çivêro kilt kena. Adir madirê xo kena wê, epey saete werte ra sona, qayt bena ke jûkêk da çivêro. Na zana ke dêv a. Yalniz o are de çêneke hên ke lerze kena ya. Danî erzena, danî benê hêga û pirr werte ra nivejîna. Adir erzena, beno têlî û biloq. Aynî zar zor kul xo erzena zerrê. Xo erzena zerrê. Tayê areyî erzena pê çêverî. Epey saetek werte ra sona, qayt bena ke dêv na ame pê çêverî. Mi rê çêverî ya ke na ya nikena. Zaf jûvîn anê benê, çêverî ya nikena. Çêneke, çêneke xapnena vana, serçe parmaxa xo zerrê qula çêverî ra nata de, ez to rê îştano sêmên kon ci. Xapnena. Çêneke na beçika xo ya wertêne qula çêverî dana ra, beçika çêneke kena fekê xo lêna, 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 goyna çêneke ke tavê onte kulî, çêneke pê çêverî xo rê balmiş bena. Ca verdana sona. Hîrê roj hênî. Hîrê roj hênî êna pê çêverî. Çêneke beçika xo çêver ra dana ra lêna, goyna çêneke ancena kulî. Birayê çêneke san de ênê ke ne êmeg o, ne tawa o. Baximo heroyîn kotî. Ewro di roj û hîrê roj na çêneke sê bîyo. Birayî zaf sıkıştırmış kenê, vana, ole haleket nîya, çi sima ra wedarî, çi Heq ra wedarî. Haleket nîya. Îşte mi adir sayno, pisinga adirê mi sayno. Ez şanê, seva adir ra şanê, mi zû cayê nîya dûtî şanê, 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 ke raya mi ver nêvejîyê. Nafay dot ra amo nîyamo ke raya mi ver nêvejîyê. Îşte dêve ez dîyana ama. Haleket min dêve nîya. Nê birayî têwerte de qesî kenê, qesî xo kenê, jû vanê ma se bikîme, se mekîme. Ma çito na dêve biqefelîme, bikişîme, na çêneke ra xelesîme. Anê pêra pê çivirê verên de hetê zerrî de çale kinenê. Jû çala derîne kinenê, hawt tenî da, hawt camêrdî. Kinenê, jû roze nêsonê nêçîr, kinenê, kenê tekuz. Tayarê nanê ro fek ser, vanê, waye, vanê, ma ke şîme nêçîr eke amê, tu na tayarê bota de, wena çivir derê ya ke. Çêneke vana, ez nîşkîn tayarê bota de. Ez şikînanê. Birayî nêsonê îş roza jûye, çê de vindenê. Êndî ke çand tenê xo ke çê de vindenê, Heq bizanone. A ke êna, ê tayarê pê serê qule ra danê ya, çêver kenê ya, na xul ginena zerrê çale ro. Eke ginena zerrê çale ro, nê simsêranê xo cênê, zerrê çale de kulî kenê letik û lewarê, kişenê. Kişenê, wele kenê ser, tayarê cor de nanê ro ser. Nê waya xo ra vanê, waye, vanê, saqin jû çilkê awe meresnê serê na çale. Çilkê awe ke ser resnê zerrê na çale, na bena wes. Tipa vejîna. Hawt çênê daye benê. Çênê dêvê. Hawt çênan daye, nê hawt birayî sonê, her jû jûyê xo rê cênê, cênê ênê. Cênê ênê. Her jû jûyê xo rê cênê. Nê hawt sew hawt roj veyvê xo kenê. Dawul zurnê danê piro. Her kes ke xo rê jûyê cêno, gel zaman git zaman. Veyveka jû, veyva pîle ke bena, wertêne ke bena, kamjî ke bena, Heq bizanonê. Kuna zêde çêneke, zêde waye. Waya ê hawt birawo. Kuna zêde waye, ana se kena, se nêkena. Goy kunê hêgaya biraya na çêneke. Êna xevere dana çêneke, vana bêke ez naye nîya biqefelnî. Hêfê xo naye ra bizîrî. Tê qarina veyva da. Vana qîze qîze werê, vana golik ketê hêgaya biraya te, vana so goliku hêgaya biraya xo ra vezê. So goliku hêgaya biraya xo ra vezê. Çêneke sona, remena sona. Sona goliku hêgaya biraya xo ra vezena. Teknena êna. Tabî atan êna çê ke qefelîna. Vana xêrê xo jû tasa axwe biderê ma. Biderê mi. Na tasa axwe ana, muya sarê moa xo kena ci, ana dana ci. Ana dana ci. Çêneke wena, a qefelîyena xo qe qaytê ci nêkena, simena wena. Gel zaman git zaman, qayt bena ke roz bi roz verê na çêneke beno berz. Zerrê na çêneke beno pirê mar û milawino. Ne oldu? Beno pirê mar û milawino. Na veyveka ke tey qarina gerre kena mêrdê xo de vana, wa to vana sona tever jû genc de buluşmuş bena, vana hamîle wa. Wa xo se kena, berê bikisê. Berê bikisê. Tabî bira înam nêkeno. Vano wa mi kotî na pê hawt ko de bên însan vênena, tey kuna îlişkî, nîya bi domanû nêwes a. Wala wine vana ez na waye nêzananê. Wa to bi domanû nêwes a. Wa to bi domanû nêwes a, birayê kulî pê eşînê tabî. Cinî no qebul nêken, van wertê ma ra ber bikisir, se ken bikir, ber lew ma ya, ber bide wereto, se ken bikir. No bira jû vano de mi rê non raya hazir kerîne vano. Ez xo rê bizê şêrî. Bira qiz ke beno ke wertên ke beno uza Heq bizano, ez uza rind mi vîr de nêmendo. Anê non monê raya ci rê kenê hazir, heqvê dîno kenê pirrê çimî. Non raya ci rê kenê ci. Bira cêno sono. Bira cêno sono vano ti ben lewê maya xo. Xapneno ha. Waya xo xapneno cêno sono. Cêno sono, zaf ke sono, teng ke sono. Sew kuna ser. Sew kuna ser. Waya vana bira hewnê mi yeno, vana bê sare xo rê çokîm ser nî rakî. Ma sor, emso îta sorî kîm sor soyîm. Sare xo nana ro çokê birayê xo ser xo rê. Kuna ra çêneke. Xo rê vana birayê min o, çi zana ke min ca verdano. Eke kuna hewno şîrin, bira tayê vas mas pel pot çîneno, keno binê sarê waya xo, sarê waya xo cor nano ro ser. Heqbê êcê kaleka daye de nano ro. Vazeno ra tekneno sono. Sarê xo cêno hêvino. Êndî ke sono çê xo ke xo rê ca mawro sono kes nizano, Heq bizano. Çêneke kuna ra sor bena sar ke çi bira o, çi hal o, çi hewal o. Eke heqbê non têna nao pê bejne daye de. Bira mi ra çin o. Zerrê çêneke roz bi roz şişmiş beno. Vazena ra de serê jü koyê yiz û bicira o, ne kes o, ne kus o, bile çuçike çin a. Vazena ra bervena ortê orman o, bervena, kurrena, zurena. Dormê xo de êna nat, sona dot, vazena ra heqbê xo erzena ra doşa xo. Eke roz erzeno, bismillah, zaf zêçe ma ser o, zawt dana nê birayê xo ro. Vana bira ez dana, nizan, mi ke nê Mihemedî ra wasto. Tu sona pê banî, astê ma rê kor sono ninga to ra. Astê ma rê kor sono ninga to ra. Tu bifetelîye, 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 bifetelîye. Hekîmê loqmo ra bifetelîye, doxtoro ra bifetelîye, bê bi destê mi wes vî. Gerçek de no sono pê bonî, çîyê sono ninga nê ra no hîn zano telî yo. Neyse ma birayê wena uza ca verdîme. Waya vazena ra xo rê ke yawas yawas nîya jü raya kuna ra ver sona. Zaf ke sona, teng ke sona yena rast ro jü şanê mal bena. Rast ro jü şanê mal bena. Şane verva ci sono, çêneke tersena êna biremo ke. Hê şane vano waya mi ra zerar nêno to rê, tu kam a, cina pêra tu ser nê ko ra çinay fetelîna. Îsena ro ke derdê xo şanî rê qesî kena. Şane ano jü pesa xo sare birneno. Jü pesa xo sare birneno vano. Ez nê goşt pozen ken sole dan tu vano sakın tu axwe nêwazena. Axwe mewê sakın. Na vana atan ke ez dayamiş bî axwe nêwazenanê. Ama tu kî mede mi axwe. Vano ê to doman nîyo vano. Ê to kulî mar milawinê zerrê to de. Goşto solin pozeno dano çêneke, çêneke eke êndî ki taya ke bena bêfaydî axwe wazena. Axwe nidano ci. Axwe nidano ci, çêneke bervena, kurrena, zurrena, vana axwe jü çilkê axwe raa Heq de biresne mi teka se beno biwanî. Axwe wer nênê da. No girndek çêneke da, goşto solino pora verg dano çêneke, çok tuzlu. Dano ci ki rind keno bêhes. Nafa ki cêno viroşî keno çêneke. Sarı sêrkî. Viroşî keno. A êndî zerrê çêneke ra, fek ra mar û milawin ancinê. Mar û milawin kule ancinê, zerrê çêneke beno tip tal. Çêneke azev a. Zerrê çêneke beno tip tal. Ondan sonra wena teze ano, axwe ke dano ci, nidano ci, uza Heq bizanonê. Cêno sono dewê xo rê. Cêno beno çê xo na çêneke. Cêno beno çê xo. Çêneke ra pers keno vano kamê to esto, kamê to çin o? Vana kesê mi çin o. Jû birayê min o, birayê mi ke ca verdano hêvî. Înkar bena vana kesê mi çin o. Gel zaman git zaman no ano xo rê cêno. Na çêneke xo rê cêno. Yanî xo rê keno cênika çê xo. Sono îmamî ano nîkah xo birneno. Xo rê keno cênike. Xo rê keno cênike, gel zaman git zaman, ci ra domanî benê, xo rê çê kenê, beno wayîrê çêyî, beno wayîrê domano. Artık domanê xo ke benê xort, benê girs, çênê xo, lazê xo. Kaç sene arada geçiyor, Allah bilir. Gel zaman git zaman uza. Rozê birayê xo vejîno. Fetelîno, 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 sono doxtoro, sono hekîmo, sono loqmo. Sono, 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 ver jû çêyî de vejîno, jû cayê de, jû dewe de. Vejînê, zaf benê vêsan. Vano ma verê nê çêverî de rê pîyay mela. Non biwajîme, ta non danê ma, ma loqme non şişe çay bime ravêrîme. Yanî nizanê ke çê wa dewa. Selam eleykum, eleykum selam. Meyman meymanê Heqî yo. Benê pîya çay wazenê, non wazenê, axwe wazenê. Îşte axwe danê ci, non danê ci, seke kenê Heq bizanonê. Na cênike birayê xo nas kena. Na vana sima emso meymanê min ê vana. Emso ez sima niverdan bira. Emso îta meyman bê, sor ravazêrê sonê koy çêrê xo rê. Vana bira se yo to rê, to qey nîya perîşan a? Vano waye waye vano. Baro dîna de jû waa ma bîye. Ha, lêket nîya çito ke mi nîya to rê qesî kerd. Va veyve xo rê tê qarîya çik ard ser de va, mi waa xo berde pê hawt kowo de ca verdê. Qeymis nîyanî bikişî. Ama mi nîkişte, raya ra mi jû zarancê kişte, piştike daye cina goyno. Berd musna cîna xo, mi va mi kişta. Waa mi ke zawt da mi ro ke se kerda. Ez şane pê bon telî ke şi ninga mi ra, çi ke şi ninga mi ra nika kî. Ez doxtor ve doxtor, hekim ve hekim fetelîn ken ke çare tede nêben. Ninga zaf kerdene pêrsa. Ninga xo masa dew ra bîya, nîya bîya. Na vana dela xo rê emso îta rakerîn, so rava sêrî cayê de loqm xo rê, hekîmê loqmo sêrî, doxtoro sêrî çî. No kuno ra na, eke sewe tayê sona, nisona, na sona. Bin ningan dê de nîsena ro bervena, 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 bervena. Qaytê ninga dê bena ke, eke bîya miso morê. Seke kena, çi îlac kena, kena tira, seke kena, uza Heq bizano, bena rehetê. Bena rehetê. Sor ke beno zelal, êndî roz erzeno. Ana, jû qava xo ya kane cêna, ninga dê ana ra ser. Tabî o îlaco ke çik esto aye kerdo tira, kerda rehet. Serê dêjin cêna, dêjina deştîn. Cêna rindek, yawas yawas nîya fîna ca yara dîya ke bîya miso morê. Nîya fîna pira. Fîna pira, fîna pira, fîna pira, fîna pira, qayt bena çîyê tede şa keno. Fîna pira, tabî êndî o tede çurmîş bîyo ke sey bîyo. Nîya cêro vejîno yeno. Cêro vejîno yeno ke o yê ci ra vezena, ser dêjin fîna pira ci ra nîya xorî. Ci ra vezena, ninga dê der kena. A yara dê der kena, goyn, rêm, o astik tê yeno, o telî. Zê telî yo de astê ma ra kor yo. O tê yeno, rêm, goyn sona, ninga layê mêrik nîsena. Ninga xo nîsena, mêrik qe hewna esar nêbeno, hîn ke bîyo rehet. Hewt serr fetelîyo, tede çare nîdîyo. Amo bi destê waa xo bîyo wes. Bena rehet. No kuno ra, 24 saet kuno ra. Kuno ra ke çi waxt beno esar Heq bizanonê. Hevalo ke dê de vano no mêrik esar nêbeno ke ma xo rê ravajîme şîme. No xo rê dermanê bivêno, çarê bivêno. Waye vana ninga dê bîya rehet o coka koto ra bira. Ê dermanê derdê xo dîyo. No vano çuto dîyo. Vana wele bira meyman vana, ha lêket nîya vana. Wa ke vano ez anê. O mi nas nêkeno, ez ê nas kenanê. Îşte mi no zawtê nîyanên do piro, na ame bi destê mi bî wes. Înşallah beno wes. Yara dê mi der kerda. Dermanê na yara dê mi vêvîyo. Hela vinde ra vazorone. Ela tamam nas ken ken. Beno hesar vano, lao, lao vano. To hên zana ke ez teze maa xo ra bîyanê. Rê ninga xo vezeno, qaytê ci keno ke çi ninga, çi rêm o, çi goyna, çi yara wa. Eke onca bîya zê sima. Qe bîlê yara bêlî nivena. Çimkî raşt ro nifisê xo bîya da, qe bîlê yara bêlî nivena. Bîya wes war şîya. Ya vano na ninga mi rê sêf xaftla nîya bîya wes, nîya anca naw nîşta. Havalê dê ci ra vano, ninga to na waya kerda wes. Yaw dêmê vano. Waya, waya to na ninga mi se kerde, Heq to ra rajî bo. To çi na ro ci, to se kerd? Uza waya bervena sona ninganê birayê xo ra. Vana bira siro ke to ez ardan serê kowe ra ca verdanê nêno to vîr. To mi nas nêkena. Siro ke to ez kerdan hewn to vatena çênanê sar kerdê. To ez ca verdanê to şa, orteyê teyr û turo de, orteyê serê koy ra, orteyê ormanî de. Nêna to vîr. Îşte derdê xo ci rê qesî kena, îşte ez nîya raştê şanî bîyanê, şanî nîya ardan, nîya derdê mi derman kerd, nîya nîya kerd, nîya hîn kerd. Kulî mar milawin vî zerrê mi de. Ay derdê xo birayê xo rê qesî kena, birayê de ay derdê xo de rê qesî keno. Aha, to bi xêr, ez bi silamet.